Ambasa bwkhasteni bisingo khopjak Ambasa RD block ni bisingo kwlainai Gondasora VC ni Panchayat Secretary kisaswk sal swkang kamini hamkrai tei dalbidal tangbwtang rokno twiwi kaisa gram sabha khainani bagwi saklaimani. Phiyaba gram sabha khlainani hinwi saklaimani yagulo ten dino wngnani tongmani gram sabha. Phiyaba bo sak baithang gram sabha ringwino ten dino panchayat tala mwthakjak, phiyokjakya panchayat. Amtwi khe bo gram sabha ringnai hinwi ringwi panchayat phiyokjakya, bo panchayat habanogo phaiya wngwi kha dukmani phunuk laikha amchaini lukurok tei dalbidal silchamung tubu laikha bini sakao. Amtwi khe bo sak baithangno panchayat sabha ringwi haya khe ba kamini hamkraini bagwi kok salaini hinwi ringwi bono phaiya wngwi belai kheno kha khamani o kamini lukurok tini sawi khna rikha. Ni je Gondasora VC ni 2024 tai 2025 ni GPDP action plan ni tini gram songsok tongmani. Hingke abo chwngno miya sarigono announce khlai janokjak kaisa panchayat sochib ni wngwi, 11ta o gram sabha wngnai, gram songsod wngnai. Hingke chwng jotono chini Gondasora ni elaka basi rok chwng jotono oro phai tini 11ta o uposthit, kintu tabuk jora twi chini Gondasora VC office khula wngya kho. Hingke oboni bagwi chwng tini oro tabuk 1ta, 1:30 baji tongkha, chwng tabuk jora twi nasinglai tongo chwng, chini VC office buphuru khulukjakno hinwi chini Gondasora elaka basi tabuk jora twi naisingwi tongkho. Hingke tini ang oro media basi rokno sana muchungo je chini VC area rogo naigradi bahai khe prosason chalogwi tong. Ano chini sungmung je VC area o borok saimano je kunu village council wngya khuni bai kunu elected body kwrwi hinwi borok panchayat sochib baino chalogwi tongo. Hingke panchayat sochib naidi amai khai tongkha je tini 11ta o gram songsod wngnai hinwi sawi tabuk jora tei office khulukjakya. Hingke chini tini aro sunghormung prosason amai khai jodi VC no chalok VC bahai khe develop wngnai, VC ni je project rok samung rok nangmani chwng abo to GPDP gram action plan no se janok sanai belai. Hingke chini sanmung chini sathai aborok chwng tini phai oro phaiwi bo tabuk jora twi bondo chwng saimaya. Jora twi 1:30 baji tongo, office khula kwrwi. To thik ase, regular mote jodi panchayat office khula kwrwi abo alada kok. Tini le gram songsod chini Gondasora VC o je 22, 23, 24 o tamo tamo samung wngkha. Songsod ni madhyome se chini abo pesh khlaijago. Hingke tini gram songsod se wngya. Hingke chini VC bahai khe development wngnai. Oboni yagulo o VC haya khe ba Gondasora VC ni Panchayat Secretary Dildal Hussain bai chwng kok sana thangwi bo sawi khna rikha, belaino nangkukmani twi ni kaisa project no twi haya khe ba twi ni kaisa scheme no twiwi block o kaisa meeting ringjakma bai bo o gram panchayat ni sabha o manjak manliya haya khe ba bo block o belaino nangkukmani samung ni bagwi ma phaikha, haya khe ba bo sawi khna rikha bo tini phai manglak hinwi o kamini GRS tei khoroksa hodani samung tangnainobo bo saklai rikha hinwi bo sawi khna rikha bo tini phai manglak hinwi. 11টার সময় আজকে গ্রাম সভা হওয়ার কথা আসলো। তো এখানে সমাজ সেবক, আমি সকালবেলা জিআরএস কে ফোন করছি যাওয়ার লেগে, আমরা একটা জলমিত্রর পেমেন্টের একটা ইয়ে আছে, আমি তো ছুটিতে আসলাম, তো পেমেন্টের এটা দন লাগে ইমার্জেন্সিতে, এই কারণে আমি এখানে আসলাম। তো আমি ওইখানে জিআরএস কে ফোন করছি, আর একজন সমাজ সেবিকা পিঙ্কি দেববর্মারও আমি ফোন করে কইছি যে আমি আইতে একটু লেট হইব, আপনারা একটু তার সাথে ইয়া করে নেন। তো আমি এখানে কাজটা সাইরা, কাজটা একটু দেরি হয়েছে আর কি। তো এর মধ্যে কয়েকজন আমারে খুব ইয়া করছে আর কি। আচ্ছা। মানে ইয়াটা তো না আমি ইয়া করছি পরে, এরপর আমি তবে এরপরে ম্যাডামকে যাও। মানে ধমক টমক দেওয়া একটু আমি ইয়া পাইছি আর কি। কারণ এটা আমি আইছি অন্য ইয়ার লেগে, কারণ না হইলে তো আমি গ্রাম সভা করলাম। আচ্ছা, আরেকটা কথা, এই গাঁও সভাটা করণের এটা দায়িত্বটা কে দিছিল, মাইকিং করণের? এটা আমি কইছি, গ্রাম সভার লেগে আজকে যে জিপিডিপি গ্রাম সভা, গ্রাম পঞ্চায়েত ডেভেলপমেন্ট প্ল্যানের লেগে আমরা ব্লকের যে শিডিউল, 4 তারিখ গ্রাম সভা হওয়ার কথা, তো 11টার সময় গ্রাম সভা হইব। তো ওই আমি একটা ইমার্জেন্সি ইয়াতে এখানে আইছি, ঠিক আছে? আচ্ছা। আমি অটল, আরে জলমিত্র একটা ট্রেনিংয়ের টাকা ইয়া করণ লাগে, এটা ইমার্জেন্সি, এটা আজকের মধ্যেই করণ লাগে। তো এটার লাগে আমারে ব্লকে ডাকছে, তো আমি আইছি। এর আগে আমি 9:30টার ভিতরে আমি জিআরএস ফোন করে কইছি যাওয়ার লাগে। তো জিআরএস কেরে গেছেন এটা আমি আর জানি না, জিআরএস গেছেন। আর আমি তার পাশাপাশি যে সমাজ সেবক আছে ওইখানে মানে আমাদের সাহায্য টাহায্য করে, তো তাইনারে আমি কইছি পিঙ্কি দেববর্মারে যে একটু আপনি একটু ম্যানেজ করেন, আমি আমার গেছেন নি আপনি? হ্যাঁ, আমি গেছি এরপরে 1:30টার সময় গেছি। এনের লোকেরা দিয়ে কয় না, আমি গেছে না গেছি। কইয়া? আমি গিয়া সেটা ওই জায়গাতে গিয়া সেটা, কয়টার দিকে গেছেন? এই 1:30টা। গাঁও সভা কি হইছে? হ্যাঁ, 1:30টার দিকে আমি গাঁও সভা খুলছি, খুললে সেরে গেছে, এরপরে জিও ট্যাগের লেগে আমি বাড়িছি। আচ্ছা। এরপরে ম্যাডামও ফোন করছে, আমি আইলাম।